This is a program called Handwriting Without Tears by Jan Olsen. Se llama Escritura Sin Lágrimas por Jan Olsen. Antes de empezar este programa, before we start this program, we need to use consistent language. Tenemos que usar vocabulario igual cuando estamos hablando con los niños. Los conceptos más importantes, the more important concepts, are spatial concepts, conceptos espaciales. Por ejemplo, this is the top, this is the bottom, this is the middle, this is the center, and this is the starting corner. Está arriba, abajo, en medio, el centro y la esquina de empezar. This program uses 4 simple shapes to form all of the capital letters of the alphabet. These are manipulatives that the students can use to build the letters. We start with this one. This is a big line. This is a little line. This is a big curve. And this is a little curve. Con estas formas podemos hacer todas las letras del alfabeto mayúsculos. Por ejemplo, vamos a empezar con línea grande, línea pequeña, curva grande y curva pequeña. This program uses a developmental sequence to form the letters. The first section is called frog jump capitals. Vamos a empezar con mayúsculas que brincan como rana. The next section is starting corner capitals. Mayúsculas que empiezan en la esquina, aquí. Y la última es center starting capitals. Mayúsculas que empiezan en el centro. The first frog jump letter is the letter F. We start at the starting corner, big line, frog jump, little line, little line. Vamos a empezar con la letra F. Empezamos aquí, en la esquina de empezar. Línea grande, brinca como rana. Línea pequeña, línea pequeña. Vamos a empezar. We're going to start at the starting corner. Big line, frog jump, little line, little line, little line. Empezando aquí, en la esquina. Línea grande, brinca como rana. Línea pequeña, línea pequeña, línea pequeña. For the letter D, we're going to start at the top. Big line, frog jump, big curve. Empezando aquí, línea grande, brinca como rana, curva grande. For the letter P, vamos a empezar aquí en la esquina de empezar. We're going to start at this starting corner. Big line, frog jump, little curve. Línea grande, brinca como rana, curva pequeña. Right, for the letter B, we're going to start up here at the top. Vamos a empezar aquí. Big line, frog jump, little curve, little curve. Vamos a empezar aquí en la esquina. Línea grande y brinca como rana. Curva pequeña, curva pequeña. Vamos a empezar aquí. We're going to start in this corner. Starting corner. Big line, frog jump, little curve, little line. Línea grande, brinca como rana, curva pequeña, línea pequeña. You start in the starting corner, big line, frog jump, big line, big line. Empezando aquí en la esquina de empezar, línea grande, brinca como rana, línea grande, línea grande. For the letter M, we're going to start in the starting corner, big line, frog jump, big line, big line, big line. Vamos a empezar aquí, en esta esquina. Línea grande, brinca como rana. Línea grande, línea grande, línea grande.
This is the first corner starting letter. We're going to start in the corner, big line, little line. Vamos a empezar con la letra H, empezando aquí en la esquina. Línea grande, línea pequeña. For the letter K, we're going to start in the corner, big line, little line. Vamos a empezar aquí en la esquina de empezar. Línea grande, línea pequeña. For the letter L, start in the corner, big line, little line. Para la letra L, vamos a empezar en la esquina de empezar. Línea grande, línea pequeña. For the letter U, we will start in the starting corner, big line, turn, big line. Vamos a empezar aquí en la esquina de empezar. Línea grande, dobla, línea grande. For the letter V, we're going to start at the top, at the starting corner. Big line. Vamos a empezar aquí en la esquina de empezar. Línea grande. For the letter W, we start at the starting corner. Big line. For la letra W, vamos a empezar aquí en la esquina de empezar. Línea grande. For the letter X, we start in the starting corner. Big line. Por la letra X, vamos a empezar aquí en la esquina de empezar. Línea grande. For the letter Y, start in the corner, little line, big line. Por la letra XY, vamos a empezar en la esquina de empezar. Línea pequeña, línea grande. For the letter Z, once again we start in the starting corner. Little line, little line. Con la Z vamos a empezar aquí en la esquina de empezar. Línea pequeña, línea grande, línea pequeña. For the center starting, we start with the letter C. Start in the center, big curve. Empezamos aquí en el centro, curva grande. For the letter O, start in the center, big curve. La letra O, empezamos aquí en el centro, curva grande. For the letter Q, we also start in the center, big curve, little line. La letra Q, empezamos aquí en el centro, curva grande, línea pequeña. For the letter G, we start in the center. It's a big curve, a little line, and a little line. Por la letra G, vamos a empezar en el centro. Curva grande, línea pequeña. For the letter S, once again, we start in the center. Little curve. La letra S, otra vez, empezamos en el centro. Curva pequeña. For the letter A, once again, we start in the center. Big line, little line. Por la letra A, empezamos aquí en el centro. Línea grande, línea pequeña. For the letter I, once again, we start in the center. Big line, little line. Por la letra I, empezamos aquí en el centro. Línea grande, línea pequeña. For the letter T, once again, we start in the center. Big line, little line. Por la letra T, otra vez empezamos en el centro. Línea grande, línea pequeña. For the letter J, once again, we start in the center. Big line, and turn, and little line. Por la letra J, vamos a empezar en el centro.
línea grande, dobla, línea pequeña.